Estaban los animales de la selva, una de broncas. Nadie estaba conforme como era. No, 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 un desmadre. Y nuestro señor ya estaba que se lo llevaba la chingada. Ya ves cómo es el cabrón. Por las buenas de poca madre, de que se encabrona. Puta. Pregúntale a los judíos cómo lo sacó del templo el cabrón. Y que le habla a San Pedro y dice, ven acá, cabrón. Y donde manda capitán hay que chingarse, ¿no? Ahí es mi madre. Y llega el pobre San Pedro con la cola entre las patas, el pobre, ¿no? ¿Qué pasa? Dice, esto está la madre, hijo. Chola de rumores, cabrón. Quiero que me juntes a los animales que vengan a verme de uno en uno, cabrón. Se oiga, señor, pero de uno en uno, cabrón. A mi despacho. Tiene su despacho a huevo, sí, en serio. En serio, de poca madre, con buenos muebles. Puro antigua de México, ya sabes, ¿no? Chingón. Sale San Pedro y dice los animales, está aquel que se lo lleva la chingada, en serio. Los quiere ver one by one, o sea, uno por uno, ¿no? Mientras se mete el señor a su despacho y cuenta hasta 10, porque va a estar tranquilo, ¿no? Que pase el primero, entra la jirafa, ¿no? Se le queda viendo el señor, le dice, ¿qué tienes, hija? Dice, no, señor, es que conmigo sí te excediste, me cae de madre, man. Ve qué pinche cuerpo me hiciste, cabrón, por favor, man. El mendigo cuello, ¿para qué? Y luego los pinches cuernos, ¿para qué, cabrón? Y luego los ojos pinches saltones, cabrón. Para, y luego llena de manchas, no marches, mano, ¿qué es eso? Se le queda viendo el señor y le dice, ay, hija, qué mal estás. ¿Ustedes creen que yo hago las cosas a lo pende-? No. Yo pienso. Dice, mira, te hice el cuello alto para que ningún animal te regatee el alimento. ¿Quién chingados te lo quita ahí arriba? ¡Nadie! Ahí traga solita, hija, solita. Tus ojos son pispiretzka. En la fiesta. Tus cuernitos te ven bonitos. Te dice llena de manchas y algún día te viene persiguiendo otro animal, nomás te quedas parado y parece otro árbol. Camuflaje, camuflaje. ¿Estás bien? ¿Estás bien? ¿En serio? ¡A huevo! Ándale, ya, chingados, vamos, vamos, vamos. Ya se va la jirafa, ¿no? A ver el que sigue. Y entra el elefante, ¿no? Se le queda viendo el señor, le dice, ¿qué tienes, hijo? Dice, no, sácate, mano. Pinche gordo que me hiciste, la piel toda arrugada, ninguna mendiga crema me sirve, mano. Y luego las pinches orejas parecen sopladores, pinches orejotas, man. Y luego los ojos parece que me andan violando todo el pinche día, pinche ojos así, man. Y luego los colmillos, todo el mundo me quiere romper la madre por los colmillos, hijo. Y luego la trompa parece un poco de guajolote, mano, ¿qué es eso? Y luego las patas gordas, gordas, gordas. Y luego las nachas planas, planas, planas. Y luego la pinche colita, ¿pa' qué, hijo? Se le queda viendo el señor y le dice, ay, hijo, qué mal estás. ¿Ustedes creen que yo hago las cosas a lo pende-? No. No. Te hice la piel gruesa para que las balas te la... para que no te entren las balas. Tus orejas para que veas dónde viene el viento, el viento. Tus ojos son serenos acá, tranquilos. Tu trompa, traes tu regadera, donde quiera te vayas, te vale madre, hijo. Tus colmillos, eres rico, cabrón, eres rico. Cada devaluación vales más, cabrón. Te encabronas. Las patas gordas, las vedettes, se las andan inyectando, tú ya las traes gordas de fábrica, hijo. Luego las nachas planas para que te sientes en el circo, carnal. Y la colita para que te agarre el otro güey de atrás, cabrón. Y el ruido que te puso está bonito, a ver, hazme. ¡Estás bien, hijo, estás bien! ¿En serio, señor? ¡A huevo! Ándale ya, chingados, vamos, vamos, vamos. El que sigue. Y entra la gallina y le dice, a mí no va a ser pendejo, me haces más chico el huevo, más grande el hoyo, cabrón. Ay, güey.